Hey guys, anong gibuhat naton guys? Ipauban ko nila mama, tapos anong gibuhat? Hello guys! Niuban ko sa ang mama guys. Kung saan gipaminaw na ako, dili pa ubanon kay nag-ulan. Niuban jud guys. Oh, tanaw guys, oh nang laag guys. Guys kayong gilagan na guys, bukit wala man no ice cream guys, ice cream mo lagyan so may mo gumamay na sa inyo guys. Nasaan mo guys no unsa man uban me no uban me guys uban jud me kay makatulong ka mo wow sa katulong sa amo banto giuban kung nila papa guys kay giuban basag giuban ko sa papa guys guys amor guys laag nyo guys uban ko sa papa guys stay guys paminaw ninyo kung unsa yung kinawa uban ko nila bantog uban ko nila mama guys kay kuan guys kanang kuan guys kanang